Mesya, iveti syĩsya maternity, lakini ivingĩwa kũu. Nĩmũnonie va, and I think nĩ Mbagathi na hospitali ya itatũ. Mavingĩwe kũu myei ĩlĩ kuma mũndũ asyaa nĩkĩ? Nũndũ SHA ndyaĩva. Ĩĩ, kĩngĩ nakyo, nĩwona ĩ ta university. Nĩwona university, syana sya university ĩ, mfumo ũnaetiwe ĩ, ngewa ya ũndũ maĩle kũĩva ĩ. No tũtũsyoka vala twaĩ tene. Nũndũ mawe makwataa boom. Ame kwasya syana iela ũsoma na boom. Mawe makwataa boom. No tũsyoka vau ĩ, nũndũ we nĩwatethekaa ĩ, ũkatethya syana ika graduate nesa ĩ, ũka kũisumbua. Ona alimũ me streetinĩ. Syana isyaasya ĩ, labda yu nĩ kyu na 21 days. Ĩyo ĩna 21 days. Syumwa itatũ. Syana iteũsoma. Alimũ me streetinĩ, maiandamana. Iwemba professor ĩ, mũndũ ya PhD, nũkũandamana, nĩ kenda akwate haki yake ĩ. Mũndũ we ũvaya ũvikĩte form 4 kana technical ĩ, akatetheka ata? Mũndũ ũya ũvaya mũsyĩ, wĩna ndĩma, ũkũĩma maianĩ, kaawa, mbemba, kana mboso, kana ndengũ ĩ, akatetheka ata? Twĩna hope. Lakini Kalonzo nũkũvĩndũa isu syonthe. Nĩmakwatanĩte makekala nthĩ, makew'a naĩ, tũkekea kĩ na kĩ, tũkekea dam vaa, tũkekea dam vaa. Nĩ kenda ũsĩ kwĩthĩa ĩ, kĩw'ũ nĩkyatheea. Ve kĩw'ũ kĩ vaa, kĩve kĩw'ũ kĩ vaa Kilimanjaro. Na ve ona kũu kwoo, tũthiĩ ona kũu kwoo, ve kĩw'ũ kyaĩle kuma kĩ kya Western. Ve dam yĩ vaa yaĩle kũtetheesya andũ ma Nairobi County. Nĩ kenda kwekwa na kĩw'ũ kya rationing. Na kyaingĩva kyavĩtũka, kĩithea ĩũlũ kĩthiu na Athi River. Lakini nĩmalete, mo menda ĩ, nĩ lazima ĩnengwe ĩ. Ndĩsĩ nĩ kambuni ya ngania, ĩla ĩkumya syĩtawa 20% kana nĩ fungu la kumi la Zakayo. Tũthũkũme ene nthĩ. Na tũtetheesya ĩ, tũijali syana sitũ. Nũndũ future ĩ ya Kenya ĩ, nĩ syana sitũ. Future ya Kenya ĩ, nĩ ya Gen Z, na imwana na millennial, na syana isi, na amokete ma alpha. Kwoou nĩtwaĩle kwĩkĩa foundation syanĩtye sitima factory syĩthama Kenya nũndũ wa thooa wa sitima. Na shareholders ma kambuni isu sya syĩtawa IPP, Independent Power Producers, ma shareholders mo no asu anene. Na nĩ mũndũ ũkaũya kũmanenga na contract ya 30 years, ona na mwekati, moka ma change, vaitw'ĩka naĩ, no mweva myaka yonthe 30 years. And yet, pe KenGen yumia kĩla kĩtawa silingi 6 per kilowatt. Na mo umia metũteea ĩ, KenGen ĩteea kilowatt kũla KPLC na silingi 6 per kilowatt. Na mo asu meta silingi 58 per kilowatt. Kwani sitima ũsu woo kũu wĩ kyaũ? Met Kalonzo oka, syĩndũ contract isu syonthe nĩtũvunzya. Na ame ũnengana contract, ame kũua syĩndũ illegal. Toni ũmwe oka vaa, atwĩka nĩwe kũnengwa kĩndũ kya climate. Kĩndũ kya climate ĩ, na iyo ministry ya climate ĩ, ĩkekala ungu wa ovisi wake. Na nde na haki. We cannot, tũyũ kũnengana ĩ, nthĩ yitũ vatw'ĩke ĩ, we ũkoka, ũkeka ũndũ ũkwenda, na weka atĩ, vatialĩ myaka ĩlĩ. Syĩndũ isu syonthe syĩkuka ila kĩnyume na sheria, syonthe ikakansoliwa nĩ serikali ya United Opposition, ungu wa Kalonzo wa Musyoka na Gachagua na ala angĩ. Thank you. Yes. Ndatĩka 20 mwĩthukĩĩsya 19 yu. Nĩsyo itialĩte syũngame mwendo wa saa 6 sya katambanga. Wona syaũngama mwendo wa saa 6, wĩthwa ikwata itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Mheshimiwa.